tei gu da chige helame tatpat lei. Helame tatpat ge chige, tausiam ge hang rai lei, na dibe ge. Tausiam gene class 5 gene class 8 changbe tat gai lei. Chipau ge, tat gai lu changge, class 9, 10 ge Model School. Laisong ge, tat ze Laisong gene chide, class 9, 10. Chige matric kamai lu ze Trinity Public School, Tamenglong ge tat rai da, class 11, 12 ge. Chide, acheu ze, kena gene chine debi ze, a gu leisi kedei lu ze, cheu hang lei. Chipau a graduation nai post graduation hangge i Assam University ge keu lei. Assam University ge i Master of Social Work. Acheube, chipau course te da, integrated PSW, zene MSW chi te da. Zene i master tew ze bam lu ge second year master tew ting ge i NET exam ge bi lei. NET exam ge bi ge hera ne nggia ze chipau ge NET clear tew da. Chipau master second semester ge tat ge i de NET exam clear tew lei. Chipau changge NET puna dau la lei da. Chidaga kaisi ra de de chi master lui ge final semester. Chipau semester final sem ge chide NET rai lei. Kai ge hera ne nggia ge chige Junior Research Fellowship, JRF te clear tew lei. JRF clear tew ge chipau ne PhD continue tew ra lei, de i de PhD de te keu ra lei chine. PhD de te keu da. JRF te anai ting a amount lei de ntu kia da. Ngka JRF amount ze hedai si da. HRA kai terei ne. Zene SRF bang na nang rengeu si ngau da. Chide government ne nang ne chipau leisi kedei ge nang chu de self support tew ze nang chu leisi kedei ra ge chi bei. Chipau gu leisi kedei ra chipau gu dai ze a gu PhD lu kedei da. PhD ze cheu cheu lei. Zaine, a gu leisi kedei hangge ringting ge, kelak lung i mak, zaine, hereu ze lungwang dei ge, ndai ki mi ze medung gabe, kahereube lung dau lei. Amai ngkeu ne kachâ rangkâng sui ge, moine, kelak sia, zaine, apeu ze, azu ta tew, apui nai apeu ze, azu ta tew ku da. Zaine, a kidung ma zena ke, hang sekui ku. Zaine, mpeumi hang nge. Zaine, anui haimena mpeumi ram du leisi kai, zaine, mpuimi ram ne leisi ketei ze. Ze tew hang lei ge da. Hereu ba be lu de su lei. Hereu stu. Chipau ne, hereu ze bam ne su leisi ki de penui ne kai ra ne nran de. Apeu ze, pa ne nran de, pa ne pepui tew bi di ne, namai i aige, aigum ge sa ra ngau lei. Zaine, ai run mak ge, leisi ketei hang ge, loke ka, melung si ge, mi ketei neibe institute ge tat tau la, mi ketei neibe college ge tat tau la. Acheu ze, mi si sa gai, mi si lei ze ngau lei. Cheu lu su, chipau ram ge de, sau kam de, ketei de, sau ma ketei ra la, de gu mi lu du, maram ne ketei de, ketei ra la, nran de gene, chide namai. Aigum ria, maram ga ma gum ga lu su. Seine ka teaching ge di te, chi tew ra ne, chi de ngau lu lei. Namai, PhD gu, a gu journey ge lei de aigum lei. Ketei keu PhD gu lei ze data collection tew kam, mai lu ka data entry tew da, GIS software tew da, SPSS software ge data entry tew kam mai da. Tew kam mai lu changge data analysis tew de bam ge, a gu computer le crash tai da. Data ramme tew kam lu le ka kam. Chipau hi ge, makau ne cheu ding ai lei, as, sau di gene, i la lei, cheu lei ding ai lei. Loke ka sau ra lei ding da. Lu su, chine, makang ram du pau ai, makang ram ai be discuss tew cheu ge. Pi hing kang gu loi la, cheng ga ram da, chine ka, hereu lu chine data entry tew lu ze, chi tew keu lu, tew loi lu. Cheu ge chipau ne, makang ram ne encourage tew ai, zene mi lei ze makau ne self introspection tew chipau ze, makau ne mi gu lai se, ning ai, ning keu, ning hang ge, chine, i lei ze, tui, chine continue tew lai. A gu data le entry tew su lai, tui chine tew loi lei da, PhD de. PhD loi ga kai ge, aige interview pe da, Roy Baba University ge, chine ranggia de, chipau, aige nang ka teaching gu ne ngau lu ka, chi, aige tew bam lei. Zaine, a gu message, i ne i be te tau ma lei, makai na nang, nang pori kai neibe kai tau ma lei, nang gari tei neibe te tau ma lei, chipau ne discourage tew mak ze. Mi ne tew neibe, mi ne ning aibe ze chide, tew rang ge nde ze tew lei, cheube message ze, rang ne lei. Zaine, namai gu theme ge zeine rang liang ai ra da. Nang ze nchau mai hangge kesia chang lei, cheu gu ze topic du relevant sang da. Zaine, Anui acheu le seu lei, youth me, ngkapui wang ramme, kanabe hei ge bam ramme, peso hangge, the future leaders, acheube de, hei pe ra de sa bam lei. Chipau nang kau laube ze, nang i, ngka anui kanabe ting ge, anui dage responsibility to save the futures for tomorrow. Anui dage ngka, anui zat hangge, anui gu community, zaine anui gu family, zaine anui ram hangge, chide tew rabe, anui dage ngka la lei. Nang i, nang dage la lei. Chine anui ngka freshers tew ze bambe, penui ne penui gu dreams, penui gu goals, zaine aims, pau ramme something dang keu da. Seu lu mesui sang da. Ai, nang gu purpose, chide, nzei tun ze bam ra da. Nangnui nung kau ram tew ze bambe, seu lu mesui da. Chi nangnui ne rang ai ramme chide, nangnui gu tew ra ge direction ze, ka, nangnui gu leaders ramme, nangnui gu teachers ramme, nangnui gu seniors ramme dagene neu lu ze, nangnui ning ze, nzei tun ze, nangnui gu vision, chipau ze achieve tew hangge nran ze tew lei. Zaine, anui mâ tâtew ge proactive. Acheube, ngka society hangge mâ tâtewbe, community service peibi, mâ kane social cause. Zaine ngka student union activities lei ze ngka proactive tew ra hang lei. Leader tew lei la, ze hangge chi ze i lei la. Anui chipau ge, namai, mâ tâtew program ge chide, meram du ne ngin tew lu ze, chipau tew, mi ne tew mak ze, lu ge support ga ze, cheu bam de na chide, anui gu ntu su lei, cheu bam la. Chine, hangkane hangge tu ze, tei cheu, hangkane hangge tu ze, chi mâ ze, nangnui ze active tew ze, society, ngka social organization ramme, nang kelo de pei lu, zaine nang bam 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 ge chide, nang kau kau mi chide, activity tam mi le chide, engage tew mi ra lei. Zaine, resilience. Anui dage problems, obstacles, chipau ne sau mak ze wang wang lei, challenge. Anui kering ting ge. Chipau ze, anui nde lung tew ze, chi overcome tew ra mi. Chipau ze nde lung tew ze anui dui ra mi. Acheube de anui dage anui nde tew ra mi. Cheu mak kena lu kat ge, leisi ketei ge, nang gu result ze sia di lei bam. Chipau ne nang lu kat gene nang solve lu gai mak ra. Zaine nang exam kai ze bambe, competitive exam kai ze bambe ramme ze. Nangnui exam kai ze bambe, result ze nangnui nung misang ne su kai mak lu lei bam lei. Chi pa mak ze bam lu su nang dage chi ze nang tew nei ge chang la lei na, chi ze sau mak ze nang chipau ze pei tew keu ze bam lu lei. Zaine, again, continuous learning. Hemai a leisi ketei ze, nang apau degree kamai lei, nang mâ ta lau lei, na chide leisi kia ta lei, cheube de chide, soi sang lu bam lei. Anui gu society improve su ra na, leisi de, nang ne, ngkau gene mi, nang ka social media, anui hei na tei kun ya na. Social media lei ze leisi kia ra ba, ze lu pin ba. Hemai LinkedIn, acheube de LinkedIn ge nang, nang gu profile create tew lu ze, chipau ram ge, chipi ne. Anui hangge chide, ntu chu rabe. Chipau hangge chide development gu mi mak kai na community service. Aigum ne kini de chide article i ma zina roi ba lam. Chigum ramme chide anui ne tei mi lu de chide. Tew na anui gu society, anui gu community ze ntu lam de kini de la lei. Zaine, sa rei ze, i lei ze PhD loi lei ze, i du chide, ngka sau de cheu de ngka. Namai ka PhD tew da, PhD chang du postdoctorate, ngka postdoctorate. Anui gu, Hezieme gu culture. Aipau lam ge study tew nang ai du ngka postdoc gu proposal rau lau. Postdoc ze, tew rai ze ka, helame tat mi na, helame ngau ge na ngau da. Ze ma su India lu di du postdoc tew ra nge i lei ze, ai ngka teaching tew ze bambe, tingkum kena. Teaching tew lu chang ge postdoc tew ra, ka postdoctoral research. Chipau hang lei ze ngai lam lei. Chine, anui leisi keteibe de, kia bai de, ma ma tang lau de, i pau ze tew lu de. Chine sau gai di mak ge, anui ke kat tu ze, hangge ne kat dagene chi ze, ketei ze chipau tew lu lei. Zaine, ngkeu ne, Zeu du lang ne, patience and persistence. Anui dage gingchi ra. Zaine, gingchi bere mak ze, anui dage sau mak ze, tew ze bam na. Anui mi kaningbe de. Tat chang mak tane me gu, mi ne ning aibe, me gu aims, goal ze chang mak tane anui nre ze tew ze bam lei. Zaine, amai, anui gu Zeme gu community gu lam ge, teina rang ai ze. Namai, Zeme namdi, acheu tew lam ge chide, plan tew ran sang ma seu gu seu lau mi si mak lei. Chipau ze, ngka project tew ze, Zeme na, anui Zeme ramme, Assam ge bamme, Manipur ge bamme, Nagaland ge bamme. Pabam, ibe ke, nggeu pung ge, Kelak hechang ria, hechang ria, hechang pei lei lung ram ge. Chide ga planning de te kau lei. Chipau project ge socio economic survey tew ram ge, i ne ga chide project lu ze chide tew ram lei. Chide, aipau ze ga, azi ma kedei hang lei ze chi, azi bam lei ze. Pezeu di ram ga government lei ne lei ze, mpui ram lei tew wang la. Mpui ram lei kimi ze highway ram lei tew wang la. Zene, connecting highway ram lei kimi tew. Anui ntu su ram ge chi lu bam lei kimi lam lei. Zene, anui ga ntu su da, chi ntu su ge anui hangge chide, anui ne ting chi ram ge, chi chumai nanai hangge, future generation hangge anui chi ra ne, anui gu land and natural resource. Mai hangge anui gu kemi hung ga kedei, zene anui hangge mi heu, natural resources ka, nam ge ne ngau ge mi, zene ngkau gu mi hedui mi, chipau mak la leine anui ze chipau ze ka tei mi ra lei. Chine nai ting ga kime, kedei kedei leaders ram ne chide sa de, sustainable development. Acheu gu concept te anui ting ga, anui society, anui community ram ge, anui tat ze chipau ze. Ma resource tei bam ze, anui ta ge ngau ram ze chide. Tei mi te tei ra, mai, nang ta ge bam lei, ne chide tei kam mai lu nang ne chide, mai lu na, nang gu future generation. So mai, nang mai ge lungwang de, peso gu future leaders ne, anui gu peso hezi me lu tei sa ra ne, chipau ram ne che resource ga lei. Resource ga mai nang tu se, peram ge tew lu ze kedei ga lei bam tu si. Chine, anui ga kedei, anui gu bam ga, anui gu resource bam lu ne. Tei mi da, tei mi lu mak ge anui ga leisi tei ze bam ga, miram ram ge anui chide lei ram ge anui ne conservation nai preservation gu concept ram lei ze anui ne tei ze chide tew de ne anui gu society ne gu hang la lei. Ai ram mak ge anui gu culture.